Je tongnai rok jotono koinai yapha kisa khorplai di risa rok bro jotono kisa. Abo luli koinai chini social activities Prosenjit sir no risa yapharnani bagwi. Abo logi logi koinai Director of Kokborok tei Other Minor Speech Sir Ananto Hari Jamatia no risa yapharnani bagwi. Abo logi logi koinai PhD in Kokborok Doctor Biplab Debbarma sir no koinai risa bai. Chwng borom rwlaimani ya continue kisa yabakhorok tongna bai koinai. Logi koinai chini rwchapkwrwng Biswadeb Koloi sir no risa bai khe yachak songnani bagwi tei jotono kisa continue khlainai yabakhorok tongkhe belai hamkuknai. Abo logi koinai National and International Award in manjak chini tinini film ni director Mrinal Debbarma no bo tei bisa phan khe yabakhorok laino. Phaidi khe kisa yabakhorok laino mombati simi sokni. Chwng chini bwskango mombati sokwi nai panda channel. Boktwita rwnani kaisa list snamkha. List o ano jora rijak kha 2.5 minute. Ang khub chajak kha, karon ang omo paikhe cabinet meeting o thangma bai. Puilano filmmaker, director, mwchang Mrinal Debbarma no kha kaham yapharo. Kha kaham yapharo chini Director Kokborok and Other Minority Language ni borom gwnang director mwchang Ananto Hari Jamatia. Tongo chwng bai chini Kokborok o PhD khlaijak Doctor Biplab Debbarma. Tongo chwng bai chini music composer, music director ya, swkang to compose se khaio. So music composer Swkang Debbarma, also singer, waisa duphung duphung ang tlangwi thang duphung ri gao kha bo hai. Bono belai kha kaham yapharo, kha kaham yapharo chini Prosenjit Debbarma, social activist, bobo manjak phaijak oro. Tei joto actors, singers, Kokborok film ebong Kokborok language no hamjaknai takhuk tei bukhuk songno ang kha kaham yaphari. Thaisa thaini kok sanai. Bwswk thangna 2 minute wngkha ani, tei adha minute tongkha. Ang oro puila phaiya hinwi tongmani. Karon o film ni bumung jokhon ano sajakka, THOKAI, thokai. Thangya ani sakha. Ulo ang jokhon film ni director no swngkha je nini o film ni bumung tamo kho boso? Thokai. O hwnkhela thangnai. Karon thokai bai thokai pher lahaya to. So, ang kintu o film naina muchungmani, 6 tarikh o cabinet meeting tongmani, tangwi bo tini 8 tarikh o khlai 5ta o shift khai. Wngya khe omo chini Bisudev Babu, bini bumung ang khajing khujakliya. Bono oro mungsa swk khlainai nischoi, bini kuno role tongnai. Mwnwi kothok kok tongnai, chwng mwnwina muchungo, chwng onek somoi buino mwnwi rwo, kintu angbo mwnwina muchungo jora jora. Bono waisa police ni role o nugwi ang khub khe ma mwnwi khai. Bisudev Babu jebo acting khai kha. Ar tei khoroksa actor bo to khub mwnwi kothok hai, bo to tong ang siya. Bono nukhaino bui mwnwi. Mo film nischoi khub mwnwi kothok wngnai, entertaining wngnai. Ar film khlainani bagwi jara chaitok tongnai rok, really I congratulate you. Karon film, music, moni bisingtwi bo kintu dophani sinimung mano hai. Tini India o jodi sana thangkhe Gujarati rokno, Gujarati film I don't know to tong hai. Ang Bombay o prai 10 bochor katwi tongkha, I don't know. Gujarati film rok to tong, ba sana thang ang khe tebo yang o Madhya Pradesh rogo film rok to tong ang siya. Kintu Bengali film wansarok belai khe sinijak bai. Tarpore Hindi film, Bollywood belai khe sinijak. Nini Hyderabad o Telugu film, Tamil film very well known borok. Dopha sinijakna hwnkhe sudu political andolon, slogan, amo bai dopha sinijakya. Ar doctor, engineer bai bo dopha sinijakya. Dopha sinijago culture, language, and this is also part of the culture. Mo mwnwi kothok tini ang siya nok bahai khe release khaino, tabuk to Netflix, Hoichoi, tarpore Hotstar, duniyani channel ang kintu hor 10:30 theke khe cinema naiya ang chengbai. Nini Pushpa Raj, Pushpa 2.0, whatever, je phaimani naio ang. So, Kokborok film no bo norok jodi Netflix ba amtwi kuno, tam hina bono, ya, amtwi OTT based channel o jodi khlai khe norok rang bo mannai, ebong onek audience ni thani thangwi bo mannai. Bisudev Babu jodi kaham khe acting khlai kha, kuno producer, director Bombay o nai jodi mwnwi kothok wngjak kha, you may get a call. Mo borok sabo hinwi call khai mano. So don't think Kokborok film oro acting khlai kha ebong chwng chance manglak kuchuk jaga, chance manwi mano. Kaisa charai tongle Bihar ni bo, kaisa YouTube o rwchabwi rwmani pore Anurag Kashyap bini abono khub hamjakha, bono chance rwkha rwchabnani bagwi. So, the world is very open tabuk. Nwng oro rwchabwi YouTube rogo jodi sarogwi ri mankhai, identity ridi, language translation khlai ridi. Bishesh bhabe English bai khlai ang hino Hindi bai tolao chwng je Kokborok rwchap manno, abono translate khlai Hindi ni version type khai di. Kisu ko moja sajaknai. Chwng sanai gana phaidi phaidi khe to, idhar aao aao hwnphano ma sinai blai se. Ai jodi swi rwkhai je nainai rok borok interest wngjaknai. So, ang to film director boya, film maker boya, ang khoroksa audience. Chwngno norok attract khaina hwnkhe, mo bo kaisa policy wngwi mano. Norok nuknai kwbangma Russian films, Korean films, bom kok bai borok kok so, kintu tolao English ni version rwi rwi. Borok tam salai tong, bahai salai tong. So, Kokborok film no don't make it too long. Borok tabuk 2 ghonta, 2.5 ghonta ni cinema naiya. Tangwi series phaiba tabuk hai. Series is very interesting. 35 minutes, adha ghonta ekta series paikha. Ar tin saptate ekta series paikha. Series nai, tabuk Royal Silk kaisa series nokhok nai. So, Kokborok no bo norok only film no, serial type ni episode khlai chikon chikon, 20-25 minute ni ekta tubdi, next series, series, series thangwi check bahai audience ni bwswk interest tong abo norok nai mano. Ebong sorkar, health, omorok ang sai mano je Tribal Welfare Department, oro chini director sahib tongo, script rok kaham khlai si, please talk to Honorable Tribal Welfare Minister. Tribal Welfare to asole tribal borok khoroksa, bini ja ja nangmani, abono abo. Bo medical treatment khlaijakna muchungo, bo abo sahajyo nanmano. Actor wngna muchungo, film swnamna muchungo, nischoi provision tongnai. So any big help, tribal welfare ni projojonai siya da bai. Tribal welfare doptor ni projojonai kaisa film wngkha. Let the budget be 1 crore, 2 crores. Nok tep kaham khe costume pai mannai.